Selamat datang di channel Edi Saputra. Di Cold Diesel Canter pernah saya temui trouble engine oil berkurang secara terus-menerus dalam waktu kurang lebih 1 minggu, hampir 2 liter. Informasi dari customer, kendaraan ini pernah dilakukan pembongkaran mesin karena dianalisa bahwa ring shaker atau pistonnya sudah aus, sehingga oli akan ikut terbakar di dalam luang bakar. Setelah engine di overhaul, namun trouble masih terjadi, yaitu oli mesin masih boros. Nah, dari situ saya dapat analisa bahwa apabila oli boros, kemungkinan salah satunya adalah ada kebocoran oli. Olinya habis terbuang. Kemudian yang kedua adalah oli ikut terbakar dalam ruang bakar, yaitu ring piston sudah aus. Padahal kendaraan, informasi dari customer, sudah dilakukan pembongkaran mesin. Dan untuk yang ketiga adalah yang mungkin masih kurang dimengerti, bahwa kendaraan Mitsubishi Cold Diesel Canter ini menggunakan turbo charge. Nah, dari turbo charge ini sendiri juga oli dialirkan dari engine melewati turbo charger, kemudian masuk ke dalam oil pan. Kita lihat di sini ada sebuah turbo charge. Sini terdapat pipa. Ini adalah aliran untuk oli mesin, ya, dari fuel, dari oil line masuk ke turbo, kemudian jatuh ke bawah dan masuk ke dalam saluran oil pan. Banyak yang kurang mengerti bahwa ada kondisi di mana as dari turbo ini jika mengalami keausan, maka oli akan terbuang sia-sia. Dia bisa lari ke exhaust manifold atau dia lari ke dalam intake manifold dan akhirnya ke intercooler. Apabila ini terjadi, maka oli akan terkuras. Dalam hal oli akan berkurang karena oli akan masuk sebagian ke sistem intake manifold. Jika ini terjadi, kita harus membuka dari selang untuk intake manifoldnya. Kita lihat di dalamnya ada turbin, kita kocak-kocak. Misalkan kita kocak-kocaknya dalam arti dia telah geraknya bebas terlalu banyak sampai aus, maka kemungkinan kita harus lepas yang selang ini. Kita lihat di sini selangnya, di intercoolernya, apakah terdapat oli banyak. Jika iya, maka turbin atau as dari turbo ini rusak. Kita harus ganti sehingga oli tidak akan terbuang sia-sia ke saluran intake manifold. Demikian yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat untuk informasi terbaru dari dunia otomotif. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan untuk informasi terbaru dari saya.